Consejo de Desarrollo Económico Social Integral, ukhama tama utt'ayawayaraki Gobernación La Paz markata. Kunataki akaxa arxatañapataki Chuquiago provincias markanakaru. Ukhamasti utjiw siwa jan walt'äwinaka qurpa tuqita, juk'ampinakataw ak'a irnaqarakini. Departamento de La Paz markaxa qurpa khurkatinakat jan walt'ayatakiwa uñjasiraki. Ukanaka amuykipañatakixa utt'asiwayarakiwa mä consejo aruskipiri tamaxa. Uksa tuqitxa, gobernador Félix Patzi posesión kunkancht'awayaraki chikanchasiri markachirinakaruxa. Quedan posesionados como Consejo de Defensa del Desarrollo Económico, Social y Integridad Territorial del Departamento de La Paz. Muchas felicidades, gracias y éxito en su trabajo. Aka consejo utt'ayataxa irnaqarakiniwa aruskipt'asaxa instituciones, comités, organizaciones sociales y juk'ampi tamanakampixa, saniwayiwa Juan Huanca, director organizaciones sociales irpirixa. Jupanakax irnaqapxañanakapawa tantachäwinakampi, parlakipasisina, instituciones vivas, ukhamaraki gubernamentales, tanto también con gobierno central, gobierno departamental, ukhamaraki gobiernos municipales. Jupanakampi amuykipt'asina mä wawak sartañataki. Amtäwisti nayraru sartañapataki La Paz markaxa, kunjamatixa qullqi tuqitsa juk'aqtäwinakas utjkixa, ukhamaraki qurpa ch'axwanakatsa, ukanaka askichañatakiwa aruskipt'añax wakisi, sasaw arst'aniwayi gobernador irpirixa. Aka consejoxa jichhäruxa utt'ayatawa universidadanakampi, institucionanakampi, organización socialnakampi, ¿no? Aka defensa del departamento de La Paz, ¿no? Aka desarrollo económico, social, uka, jan ukaxa integridad territorial uka phuqhañpataki, jupanakawa organizt'asipxani, gobernación de seguramente coordinapxawa, nanakax past'ayapxarakiwa, kuntï aka departamento nayrar sartañaxa walik uka tuqita, ¿no?